A tēnā rā tātou e te iwi. Tēnā rā tātou i roto i te tātou wāhanga o te i o te kāuta. Anei rā ko tā mai ā mātou manuwhiri ki roto i tā tātou irirangi. Kei konei ā tātou mokopuna, ā tātou tamariki ki te tuku atu i tēnei wā tā rātou pepeha i roto i a koutou kia rongo mai ai koutou ko wai rātou, nō whea, kei whea rātou e haere ana. Ā, i tēnei wā ka, ka piki ake rā tātou ki roto i tēnei, ka tukua atu ki runga i a ia, ā, kia homai e ia tāna pepeha ki runga i a tātou. Ko Koukounui toku maunga, ko Tika Hauraki toku moana, ko Tiwa toku marae, ko Ngāti Hurara, ko Ngāti Kapu oku hapu, ko Ngāti Paoa toku iwi. Kia ora. Ko Uraura te maunga, ko Matarawa te awa, ko Tainui te waka, Raukawa te iwi, ko Ngāti Mahi, Ngāti Whaita. Mai oro oro ki te wairere, ko te rorero patetere, ko te aroha uta e tū atu nei ki te aroha atai e. Nā te riringa i te mahara i piki ai a Tāne-nui-a-Rangi ki te toi o ngā rangi roko i ngā tura, ngā kete o te wanganga. Ngā kete o te wanganga. Ko te kete tuauri, ko te kete tuatea, ko te kete aranui e. Hei hā! Tamariki kua reri, 3, 2, 1! Te Ringa! Anei rā te tutū ake o te puehu i roto i tā tātou irirangi. E te iwi, mauri ora kia koutou.